Bendisyon, bendisyon. Dagito iti konsolasyon nga naitid kada tayo nga managbaso. Jay hantay lang may kan iti pribilehyo nga mayasideg kini Apo Dios. No di kat uray pay man iti bendisyon dagiti bandag nga hantay may karkari naikan tayo iti bendisyon kan hanangay imot iti bendisyon nga para kada tayo. Kastalaw na iti Diyos tayo. And iti rating tsimpo no pagtutungtungan ti bendisyon ti amulang ti kadon nga tao kat kwarta, sanikwa, trabaho, iti relasyon, iti pamilya. When it comes iti bendisyon nga na espiritualan, no da dumaon pa'y may baga tayo no da duma. No da duma panangkita tayo no awan iti kwartam, awan ti sarunat mo, awan iti nagulo iti pamilya, no da duma ti panangkitam ti panagbagi mo kat ayo na ilunod ka. When it comes iti sanguanan iti Dios kat haan lang nga dijay iti bendisyon. Mabalin nga awan ti sarunat mo, awanan ka iti material nga banag, narigatan ka man hanggang napaburaan iti nangato nga saad iti trabaho ngam ti sanguanan iti Dios. Adu dagiti spiritual nga bendisyon nga inted iti Apo nga inted na kanya. Ngano da duma mabisbuisit tayo kan aminan tayo man mas asar tayo kanya Apo Dios ta kumpara dagiti nga naisalakan mas isuda pa iti adan. Gapu si jay dayti ti dadagsen Apostol Pablo nga maawatan dagiti Kristiyano jay Efeso. Tapno karkaro pay nga agyaman da ti Dios, karkaro pay nga banuran da ti Dios. Tanuhan da nga makita di iti panangkita da lang ti bendisyon kat dagi malala da nga literal nga kwarta, sanikwa, nasayat nga panagbiag. Amin nga kakait da kat umumay. No ti di lang ti papanunutan da. No mapukaw dagi ay amo ni Apostol Pablo nga when it comes to point nga mapukaw da amin dagi ay nga ibagbagada kan amuda nga bendisyon nga material nga adan kanya da ti lubong. Amo ni Apostol Pablo nga dakkel ti panakaukos da later on kini Apo. Dayti ti may isang rason nga apay nga agukukos ti adu iti Dios. Gapusta ti panangkita dahan nga nabindisyonan. Isa ko na Apostol Pablo, kahit kuman nga isuro ka na kayo, iti na espiritualan nga bendisyon. Bendisyon dagitoy nga haan nga maala kan maited iti lubong. Dagitoy iti bendisyon nga nagtao iti Dios. Nga haan mo nga magatang, haan mo nga mayurnungan, it is a grace. Bendisyon iti Dios. Nga intalak na kanyam, nga anak na, tapno karkaro, nga prisaram, isuna nga Dios mo. Iti last time na adult tayo may panggapyo mo na nga bendisyon. Dahil iti bendisyon iti panakapili, nga agbalin nga panakapili iti panakaisalakan. Itatangat simpo, iti Efeso chapter 1 verse 5, dayti iti may kadwa nga bendisyon. Kahit kung mabasaan. Having predestinated us unto the adoption of sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will, to the praise of the glory of His grace, through which He had made us accepted in the Beloved. Nanay iti Ilocano, in kadangan iti Diyos ababaan kan Heso Kristo, pagbalinan na datayo nga anak na. Dahito iti pagayatan kan panggap na. Dayawan tayo iti Diyos, gapu iti nagloryaan aparabon na, gapu iti inted na kada tayo asagot, nga ada iti dungdungon na nga anak. Iti tiyempo iti panaka ianak tayo manan, born again. That was the time nga ni Apo Diyos, kat inikan na tayo iti baro nga panagpuspuso, diyan napangas kan tangkan nga panagpuspuso iti Diyos, sinukatan na iti puso tayo, iti managbisin iti Apo. Dito tarigagay, nga hanang tarigagay iti Diyos, iti regeneration,
naikan tayo, di panakainak tayo man, panaka-born again tayo, naikan tayo ti baro nga nagyusan nga tarigagay. Iso di ko na tayo nga regeneration. Baro nga panunot nga mangayat kan mangamu iti Dios. Nga ini kat pagananong iti Dios, namitata ada iti tarigagay mo nga amuon iti Dios. Diya iti regeneration. Iya tiyempo iti panaka-justify tayo. Dahito di tiyempo nga dahito kriminal nga iti sangwanan iti Dios. Nga dahito kriminal nga dahito kat gapus iti naramid ni Kristo Jesus de krus nga tinalak na iti biyag na. Iti kasta iti Diyos kanya na kat he is declared not guilty. Iti basol na gapus kini Kristo. And iti panang trato ni Apo Diyos kanya na kat it is as if haan nga nagbasol isuna. On the account gapus jay naramin ni Kristo Jesus linipatan ni Diyos Ama. Iti unget na kanya na and iti trato na kanya na kat accepted and declared not guilty because of Christ, what Christ had done. That is the justification. Iti sanctification, that is the time nga iti maysa ngayon mawat iti Dios. Inlasin na magapu iti pamilya iti demonyo, magapu iti panakadusa iti impierno, magapu iti pagarian iti diablo, kan nagbaling aripan iti diablo. Daytoy anak iti Dios. Daytoy imawat kini Kristo Jesus nga manubot kun mangisalakan na kat inlasin na isuna nga now gapus kini Kristo hanalang nga ini kanisuna ti baro nga panagpuspuso, tarigagay kang kapanunutan, hanapay nga hanalang nga ini kanisuna iti baro nga rikna para iti Dios kan hanalang nga declare nga not guilty kan trato na kat kaslahan nga nagbasol isuna gapus kini Kristo. He is accepted gapus kini Kristo. Now this man who is regenerated and who is sanctified, who is justified, is also sanctified nga insina na nga pinagbalin na nga anak isuna. Pinagbalin na isuna nga insina na isuna iti pagarian iti demonyo nga pinagbalin na nga anak isuna kanda iti madusa di impierno. Insina na nga mapan isuna iti presensya ti Dios. So dijay ti kuna tayo. Dijay ti sursuro ti sao ti Apo ti sanctification. And now daytoy adoption. Nga daytoy kriminal nga nagbasol iti sangwanan iti Dios. Hana lang nga inakseptar isuna. Hana lang nga inikanisuna ti baro nga panagpuspuso. Hana lang nga inlasin isuna iti pamilya na. Naminikan na pa isuna iti baro nga posisyon na iti sangwanan iti Dios. Nga daytoy kriminal nga nagbasol iti sangwanan iti Dios nga deserving nga madusa ti impierno. Inikan na isuna iti pribilehyo nga agbalin nga anak na. Naadaptar nga anak iti Dios. Day tatimay sa nga bendisyon nga ibagbagay na Apostol Pablo. Kitaan tayo di versikulo 5. Katno nga napasamak daytoy panagbalin tayo nga anak iti Dios. Having predestinated us unto the adoption of sons. Aday ba kada kayo? Kaya't nangasawon, having past tense, nagbalin tayo nga anak iti Dios, ti panagbalin tayo nga anak iti Dios, kat it all started before eternity past. Kaya't nangasawon ni Jai, na plano iti sangwanan iti Dios. Nga dagitoy nga tattao agbasol daman ngam dumteng iti tiyempo. Dagiti pinili ni Apo Dios out of nothing that they have done. The Lord predestined these people. I-connectar tayo ni verse 4 di ay. Kahit nasa unti insagana ni Apo Dios dagito nga pinili na. Ngayon, destined na. Insagana na ti aldaw ti tiyempo kun panawon. Insagana iti sitwasyon iti panagbiag na di mangas kasaba. Insagana na di bersikulo nga idano na. Tapno dagito nga pinili na
katagbalin nga may ngayon da nga naadaptar nga anak iti Dios. Tiamok idi, tiammo tayo, nagbalin tayo nga anak iti Dios, ta inawat mo, bukod mo di jay. Ti panakaawat ko idi, ti panagbalin nga anak iti Dios, kat desisyon mo di jay. But I came to realize that being adopted children of the Lord, kat dayta ti bunga iti desisyon ken plano nga inaramid da ken dinesisyonan da before time on earth began. Isu nga kunada nga having predestinated us. Sakbay idi pinili da tayo iti Dios ken indestined na sagana na iti destinasyon tayo. Nganya ti destinasyon tayo nga agbalin tayo nga anak. Ngarud ti puon no apay nga inawat mo ken nagbalin ka nga anak ti Dios. Ket gapus gayam iti maysa nga misteryo nga desisyon nga napasamak iti eternidad. Nga maysa ka nga maingayon later on. Ngayon sagana na di aldaw nga diay nga may ngayon ka nga agbalin nga anak na by adoption. No wonder di John chapter 1 verse 12 lubas-basaan tayo di jay, usually mention di jay namadati kayat ko nga di tuloy na di 12 nga diay nga maliplipatan nga i-explain. Kunana di verse 12, but as many as receive him, to them he gave the privilege, the authority, the power to become the children of God, even to them that believe on his name. So rumrumar nga iti maysa nga tao ket agbalin isu nga anak ti Dios, babanti pa ng awat na kini Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan tayo. Nam numapan kay ti 13 iparuwar na dito'y no apay nga iti tao ket inmawat isuna ken tinalek na nga ni Jesus ket isu ti makasalakan. Who were born not of blood. How did that happen nga nagbalin ka nga anak ti Dios? Not by blood, han mo nga natawid diay. Ure anak ta kay ti pastor kan ministro no han mo nga inawat ni Kristo Jesus. You are hanga di ti basaran si kakatagbaling anak ti Apo. Nor of the will of the flesh. Hanga gapustak kinayat mo kan iti bukod mo nga diskarte. Nga nawata mi. Nalaing kay ti lasag mo. Smart ka. Nagdungag kay. Isuda tabbedet ang nagdungag. So nga anak ti demonyo isuda. Kunana pa diay 13, nor of the will of man. Ure ti bukod mo. The reason why a man voluntarily accepted the Lord Jesus Christ, it is because at dati nagtrabaho before di pa nag-confess na kan panang-akseptar na. But kuna di verse 13, it is of God. Before nga inibatam kanapay nga naawatam ti mensahe, it was already planned nga on that day, babanday jay nga ministro, babanday ta nga bersikulo, the Lord destined that verse, that man, that place, that location, that specific situation ti biyag mo. Nga jay mo nga maawatan ti mensahe ti panakaisalakan. And in this team na nga linukatan ti puso kan panunot mo that you will willingly agree to surrender yourself ti sangwanan ni ti Dios ken talkem ni Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan mo. Becoming a son of God is not because of what you've done. That was the fruit of an eternal decision nga napasamak before eternity pass. Nga dagiti nga napili iti panakaisalakan out of nothing that they have done
they will be given the privilege and the blessing to be added in the family of God in His own perfect nga insagana nga tsimpo, lugar kan panawan kan sitwasyon. Your confession and your profession, jay tsimpo nga inawat mo, is the fruit of a blessing from the Lord. Iti panagtrabaho na. Your surrendering of will nga tinalak mo ni Jesu Kristo nga nagbunga ti panagbalin mo nga anak kat produkto gayam ti predestined nga dinisisyon kan plinano kaninaramin na eternity past, from eternity past nga may saka nga ijay nga tsimpo, ijay nga lugar, lukatan na ti panunot mo kat willingly makitam ti kinagpaiso, and willingly you will surrender to the will of the gospel that Jesus alone ti mangisalakan. Having predestinated us unto the adoption of sons by Jesus Christ. How did you become sons of God, children of God? It is by Jesus Christ, on what He has done on the cross. Haan nga gapusta ka na yung agsimsimba ka kan relihiyoso ka nga nagsikat ayo anak piman deta ti Dios tamayat piman relihiyoso piman. Being and having possessed de kuna tayo nga bendisyon nga panagbalin nga anak ti Dios kat nagtao dayta tiyan niya babaan kini Kristo. Gapus jay naramid na jay krus ti Kalbaryo. Hanga Dios Diyas di sanding ay kinan mo. Han nga di panagbautizar mo nga iso tinang pabalin kanyang mga anak ti Dios. Tinang pabalin kanyang mga anak ti Dios kat babaan di naramid ni Kristo di krus. Ngay di tsimpo nga linukatan ni Apo ti panunot mo. You willingly surrender to the gospel of Christ that has led you to become nga anak na. Kunana jay for himself, to himself. For what purpose is this? For his own glory. Ngagbiag ka para kanya na. Nga itatanga nagbaling ka nga anak ti Diyos. It is just but right ngagbiag ka para kanya na. Nga agbiag nga kasla nga demonyo lata. Now that you are given the privilege to have a new heart, now that you were declared not guilty and treated not guilty, justified, and has been separated and has been given a legal nga position nga sikat na takat anak na babaan iti testigo kung testimonya ti Santo Espiritu nga gigyan kada tayo. He is the legal paper nga datayo ngayon mawat nga linukatan at ipuso kon panunot na ngayon mawat kan Kristo. That we are really His children by the witness of the Spirit within us. Kat kunati sa Apo, agbiag ka kuma para kanya na. And kunana pa jay, according to the good pleasure. How did He do this? Kasat nung inaramid na ito eh. For what reason did He do this? We do not deserve this. We are sinners, traitors, rebels iti sangwanan iti Dios. Kasat no nga deserving ang mga ala rito. Kung iti sa Apo, it was the good pleasure. It was His pleasure. It was His will. Nobody advised Him nga piliin da ka, pagbalinan da ka panganak na. Nobody advised Him nga isuna ti accept nata kas napingpintas ti biyag na. Out of nothing that you have done. It's all about His will. His perfect nga panggap nga misteryo nga ada kanya na lang iti rason. He did this. And you have nothing awan tinaramid mo nga pinagbalinda ka nga anak ti Diyos. So there's nothing nga mabalingay lastug mo ti sangwanan ti Apo. To the praise of the glory of His grace. Para ti pakayday-dayawan ti parabor na. Inaksiptar da tayo. Ganak na. Here is a criminal, a traitor and a rebel deserving death
and judgment in hell. Naikanta iti pribilehiyo. Inikanda tayo iti apelyido ni Apo Diyos iti pamilya na. Pinagbalinda kang anak na. Ginatang mo diyay. Magatang mo diyay. Adda ka di ti lubong ti mabaling nga mang itad diyay nga pribilehiyo kanyam. You are blessed. You may not have iti kunang nga sanikwa iti daga just like the others. But no, ni Kristo nga tinalak mo ti biyag mo. The Lord had promised you a spiritual blessings which nothing and no one in this world could ever outgive. Blessing. The blessing of being given. Itinagan, iti pamilya, mayngayon ti pamilya ti Diyos. Nga ka lang agbaling nga servant iti Diyos. But declared to be an adopted children of God. God bless.